Сразу два степных пала тушили сегодня ночью в Ширинском районе, недалеко от посёлка Колодёзный и от села Сон. Ситуацию осложнял сильный ветер. Около курортного посёлка фронт составил 5 километров. Со стихией боролись пожарные, в том числе добровольцы, местные жители и сотрудники заповедника «Хакасский». Всего почти 40 человек. Только благодаря их действиям пламя не перебросилось на постройки базы отдыха. В 7 километрах от села Сон ликвидировали 3-километровый фронт огня. В этом случае угрозы населённому пункту не было. В МЧС отмечают, в сложившихся условиях следует быть предельно внимательными в обращении с огнём. Большинство ландшафтных пожаров происходит из-за человеческой халатности или умышленного поджога. Выжигание сухой травянистой растительности, стерни, разведение костров на полях запрещено законом. На территории республики уже зарегистрировано три пала сухой травянистой растительности. В первую очередь это связано с быстрым сходом снежного покрова, а также халатное отношение граждан к соблюдению требований пожарной безопасности. За нарушение требований пожарной безопасности наложение административного штрафа на граждан до 3000 рублей, на должностных лиц до 15 000 рублей.